bukan semua orang boleh menerima salawat Fatih. Bukan semua hati boleh terbuka dengan salawat Fatih. Itu pemberian Allah. Yang sampai kepadanya salawat Fatih atau menerima salawat Fatih daripada ahlinya dengan sanad, itu hantaran daripada Allah. Khusus kalau bersanad. So, salawat Fatih boleh kita ambil dari kitab, dari internet, kan, dari surat khabar, boleh. Tapi kalau sampai dekat kita melalui tangan ahli sanad. Sanad maksud ada saluran cahaya yang keluar daripada hakikat salawat itu, sekali hakikat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mengalir melalui wali-wali Allah yang sempurna, aktab-aktab, awliya-awliya, sampai kepada kita yang rendah, yang penuh dengan aibu. Tapi aibu kita, kekurangan kita tak dikira, sebab kita alhamdulillah melalui kurnian Allah dah terima satu mutiara ilahi daripada hadrat Allah. Salawat Fatih. Guru kita itu manfaatnya luar biasa. Tadi diceritakan begitu banyak manfaat dari salawat Al-Fatih. Manfaat yang begitu banyak, yang begitu hebat. Kami diajarkan dari semenjak kecil, dididik untuk membaca hal-hal tersebut. Dari guru-guru kami, dari Abu Yasid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, dari putra beliau Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi Al-Maliki, dari murid beliau paman saya Abu Yasid Ahmad Naufal bin Abdullah Al-Kaf. Kami dari semenjak kecil dididik untuk mencintai salawat-salawat seperti itu. Kenapa? Karena manfaatnya begitu besar. Terkadang kita tidak tahu manfaatnya, itu jauh lebih bagus. Kenapa? Nanti di akhirat kita akan melihat bahwa sesungguhnya kemuliaan kita begitu besar. Orang sekarang hanya memamerkan bahwa sesungguhnya dia memiliki kekuasaan. Tapi nanti di akhirat kita lihat siapa yang akan menjadi orang yang sukses. Kalau melihat di dunia ini gak lama, 60 tahun, 63 tahun, 70 tahun selesai. Di mana kuburannya? Ya, kuburan yang seperti itu tidak akan beda jauh, artinya tempat yang sangat sempit. Tapi nanti di akhirat kita akan lihat yang mana yang mulia, yang mana yang tidak mulia. Sayyidil Imam Abil Abbas Sidi Ahmad At-Tijani. Kenapa saya sering sebut ini? Karena auranya ini aura tariqah yang luar biasa sekali. Mudah-mudahan roh beliau hadir di sini. Berjumpa, bermimpi dengan Rasulullah SAW atau berjumpa secara yaqadhah dan bertanya, wahai Rasulullah, apa yang kau akan berikan kepada orang-orang yang senantiasa melazimkan salawat Al-Fatih? Maka Rasulullah SAW katakan, aku akan berikan ridhaku kepada mereka. Aku akan berikan ridhaku kepada mereka. Subhanallah, ridhanya Nabi Muhammad SAW. Kemudian, ya Rasulullah, apakah itu khusus untuk mereka yang langsung mendapatkan dari saya atau umum ya Rasulullah? Maka Rasulullah SAW katakan, orang yang mendapatkan dari orang yang mendapatkan salawat ini darimu serupa seperti dia seakan-akan mendapatkan langsung darimu. Dan orang yang mendapatkan darimu, maka aku akan menjadi jaminan bagi dia untuk mendapatkan surganya Allah. Jadi kita nikmat malam hari ini mendapatkan ijazah. Kenapa Allah pilih kita? Karena Allah pengen kita dapetin pintu surga. Karena Allah Subhanahu wa taala pilih kita dari banyaknya makhluk Allah Subhanahu wa taala, karena Allah pengen kita ketemu lagi nanti di surganya Allah insyaallah. Dan tadi jangan sampai kita baca tadi semalaman sekali kan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Ada pengajian itu adalah memadakan Nabi sekali membaca itu sama dengan artinya 600.000 yang lain. Ada lagi yang memadakan hadiahnya sekali membaca itu adalah tukaffiru jami'ad dzunub shagiran wa kabiran, artinya menghapuskan, membayar, menghapus seluruh dosa karena dan dosa. Jadi afdhalus sholawat, hebat namanya apa isinya. Kita baca aja, dan salawat ini kita jangan ragu-ragu pasti diterima. Amal-amal yang lain dari salawat itu bagi luas, ada diterima, ada. Kecuali salawat kepada Nabi dengan apa juga lafaz-lafaznya salawat, maka mesti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu tadi jangan lupa tadi lah salawat Fatih sekali tadi pengalaman. Tapi saya lanjut coba lawan salawat nandan dapat seribu. Jangan sampai ketinggalan nanti. ولا حاجة بنساها وعدنا اللي احنا خدناها حياة قلبي يا قلبي عندما يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. Salawat Al-Fatih, semua yang tertutup menjadi terbuka, semua yang baik rusak menjadi sempurna kebaikan, semua yang jahat menjadi baik. Al-Fatih lima ughliq, semua yang tertutup, rezeki yang tertutup, otak yang tertutup, mulut yang tertutup, hati yang tertutup, mata yang tertutup. Al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, al hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim.
Kalau susah memahami sesuatu, banyak-banyak selawat. Allah membukakan pintu hati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad al-Fatihhi lima ughliq, membuka segala yang terkunci, wal khatimi lima sabaq, menjadi penutup bagi yang lalu-lalu, nasiril haqqi bil haqq, menolong kebenaran, al-hadi ila siratikal mustaqim, membimbing ke jalan yang benar, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Antum salat, mungkin salat antum tak diterima. Antum puasa, mungkin puasa antum tak diterima. Antum zikir, mungkin zikir antum tak diterima. Tapi kalau antum berselawat, pasti selawat antum diterima. Berkat siapa? Berkat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayangnya saya kenal beliau setelah belakangan. Dulu waktu beliau masih hidup, saya cuma ngeliat di mobil. Waktu itu kita nggak percaya ada Habib. Masa sih ada Habib? Keturunan Rasul udah mati. Saya juga keturunan Nabi Adam. Dulu begitu saya Pak ya. Mohon maaf para Habib, dulu saya suul Adam. Meninggal beliau baru kita sadar. Ternyata beliau cara dakwahnya begitu. Salawat fulus ya, nggak ada salawat fulus di situ. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina, gitu doang. Ya. Ternyata tujuan beliau supaya santrinya cinta kepada Rasul. Dibuka dakwahnya lewat supaya disebutlah ini salawat emas, salawat pohon duit. Awal-awalnya begitu. Akhirnya Nabi memberikan izin kepada Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Musa. Semua dapat izin. Lalu 124.000 dapat izin. Apa kata beliau? Kalau aku tidak izinkan, Ibrahim pun tidak boleh memberi syafaat. Anal Fatih, akulah sang Al-Fatih itu. Dan kalau bukan karena aku juga, tidak akan ada yang mampu kemudian menutup. Maka akulah Al-Khatim. Jadi para nabi boleh membantu beri syafaat umatnya karena Nabi Muhammad kasih izin. Nah, maka ada namanya sholawat Al-Fatih. Nah, carilah dia yang pilih ijazahnya, amalin di rumah ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Saya dapat dari murid-murid Abu Ya Said Muhammad Alwi Al-Maliki ijazah salawat ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. 51 kali selawat Fatih. Pada subuh tujuh aja futuh dari belajar, mudah dari belajar. Itulah kan. Belajar mengajar subuh. Sholawat Fatih ini bisa membuat antum itu futuh, dibukakan dalam fan-fan ilmu yang antum itu gak sanggup tadinya disanggupin. Ikuti saya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Surah Al-Fatihah mutiara yang mengumpulkan segala rahsia alam, rahsia hadrah ilahi, rahsia alam, rahsia badan, rahsia ciptaan, rahsia Tuhan, semua terkumpul pada sana. Kalau kamu buka telinga hati ya, akan dengar mana tarannum alam semua tertaruh dengan salawat Al-Fatihah. Dengan salawat Al-Fatihah. Bila kamu bersalawat salawat Al-Fatihah akan mana tatawafaq, bermuafakat dengan suara yang keluar daripada seluruh alam. Sebab kamu melihatkan alam ini banyak juzuk-juzuk, bilion-bilion, juta-juta. Di sisi orang alam ini adalah satu makhluk, satu zat. Memang bukan andayani. Alam ini semua di sisi ahli sufi nama insan kabir. Insan kabir, orang insan yang besar. Dan insan ni yang manusia nama insan kecil, saghir. Di sisi istilah ahli ma'rifat, ahli tasawuf. Insan kabir dengan insan besar. Tapi subhanallah, dari keajaiban ciptaan Allah, insan saghir ni yang kecil, militihi insan yang kabir. Bahkan insan kabir alam ini adalah satu juzuk daripada diri kita. Mari saya dapat satu ilmu daripada Baballah mari ini. Siapa nak jadi wali, dia kena baca selawat Fatih 100 kali sehari. Cuba baca ramai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Rupanya yang hak lain sikit, hak mendengar orang lain ni saya yang saya amai dengan hak baba bagi itu sama. Sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Orang lain sambung terus wa ala alihi kan. Jadi ada satu riwayat yang kedua iaitu sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Jadi siapa-siapa ni wali aman. Insya-Allah. Jadi wali ya. Alhamdulillah. Dia
Dia dua ya. Siapa-siapa yang tak dia ada dua ya. Aduullah, waliullah. Siapa-siapa tak wali Allah jadi aduullah, musuh Allah lah pula. Jadi masalah ala Sayyidina Muhammad, jadi berbagai aktibar dapat kita ambil daripada sepanjang perjalanan. Orang yang mengistiqomahkan membaca sholawat fatih 11 kali setelah habis sholat fardu, taro ajaba, akan melihat sesuatu pemberian Allah yang mengherankan. Mudah-mudahan termasuk kita semua, amin. Ini ada orang yang akan divonis, sudah divonis seminggu lagi meninggal dunia. Penyakitnya komplikasi, udah habis 1 miliar. Namanya Metrido. Dia bendahara Indosat cabang Phnom Penh. Saya dipanggil di sana, percis menjelang maghrib saya datang. Saya langsung pegang ini orang setelah sholat asar. Saya baca sholawat fatih. Saya minta sama Allah, ya Allah, penyakitnya diangkat semua ya Allah, dengan kekuatan sholawat fatih. Saudara, yang menarik, ini mukjizat sholawat fatih. Ba'da Isya, ada tim dokter datang. Tim dokter ngomongnya bahasa Inggris, saya nggak paham. Tapi begitu tim dokternya sudah keluar, Metridonya nerjemahin. Kata dokter tadi lagi bingung, kok penyakitnya nihil, nggak ada. Besok dicek ulang aja. Besoknya dicek ulang, saudara, dinyatakan nggak punya penyakit. Allahumma shalli ala Muhammad al-Fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq nazir al-haq bil haq al-hadi siratal mustaqim wa ala sahbihi wa sallam. Mananya baik, luar biasa. Itu salawat Fatih. هل ممكن أن تتكرموا علينا بشيء من الإفاضات النورانية فتشرحون لنا صيغة صلاة الفاتح وهي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. سيدنا محمد سبب في انفتاح القلوب الضارعة لرب العالمين، لأنه علمنا الذكر وعلمنا التقوى وعلمنا التخلي من كل قبيح وعلمنا التحلي بكل صحيح وعلمنا كيف نتعامل مع التجلي وعلمنا كيف لا نلتفت في طريقنا إلى الله وعلمنا الذكر والفكر، فكان فاتحا لما أغلق من القلوب صلى الله عليه وآله وسلم. والخاتم لما سبق، لأنه ختم النبوة وختم الرسالة وختم الوحي. ناصر الحق بالحق، لأنه ينصر الحق سبحانه وتعالى بالقرآن وهو حق، فينصر الحق بالحق، يعني ينصر الله بكلامه. والهادي إلى صراطك المستقيم، نعم هو يهدي، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، إنما الهداية هنا بمعنى الإرشاد. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، فتأول الآية. فالنبي لا يخلق الهداية، الذي يخلق الهداية الله، ولكن النبي يدل على هذه Berhati-hatilah terhadap pengamal sholawat fatih. Karena apa? Karena orang yang istiqomah mengamalkan sholawat fatih bukan orang sembarangan. Bukan pengamalnya yang mencari sholawat fatih, tapi sholawat fatih lah yang mencari pengamalnya. Begitu yang dikatakan oleh Syekh Ahmad At-Tijani. Padahal sholawat fatih itu sangat sulit diterima oleh akal. Orang yang mengamalkannya akan dibukakan hijab satu persatu, terus menerus. Dan orang yang mengamalkannya akan dibukakan pintu-pintu rezeki dan memiliki nilai pahala yang luar biasa. Pahala membaca sholawat fatih ini setara 600.000 pahala membaca sholawat biasa. Sholawat ini bukan datang dari manusia, melainkan datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riwayat sholawat fatih ini bermula ketika Syekh Ahmad At-Tijani bertemu Nabi Muhammad SAW dalam keadaan terjaga. Kemudian Rasulullah SAW mengijazahkan sholawat fatih kepada Syekh Ahmad At-Tijani, dan beliau memberitahukannya tentang rahasia dan keutamaannya. Syekh Ahmad At-Tijani pun menyebutkan Nabi Muhammad pernah berkata bahwa Syekh Muhammad Al-Bakri, salah satu keturunan Sayyidina Abu Bakar, ia berdoa dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam waktu yang cukup lama agar dianugerahkan suatu sholawat yang meliputi pahala, fadilah, serta keistimewaan dari semua salawat Nabi Muhammad SAW yang pernah ada. Kemudian Allah mengabulkan doa dari Syekh Muhammad Al-Bakri. Pada saat itu malaikat pun datang membawakan salawat fatih yang tertulis dalam nur. Baik, ini cerita saya berjumpa dengan satu orang tua bernama Pak Awil Losong. Tua tak tua lah, 60 lebih lah, dekat 70 juga. Jadi dia ada hadiahkan saya ini batu cincin perak, batu akik Yaman. Ini guys. Cari cincin ini pun ada kisahnya. Okey. Yang ini chapter 2 ya. Sekarang chapter 1. Pertemuan saya dengan Pak Wilosong. Orang tu ni kecil tapi ilmunya ni orang Jawa kata jempolan. Hebat. Ya. Saya tanya dia, kenapa Pak Wi banyak sangat ilmu macam ni? Ilmu batin ni. Dia kata Pak Wi kecil, nak lawan, nak bergocung macam awak tak boleh. Jadi Pak Wi pun belajar ilmu. Jadi antara ilmunya bila dibacakan doa-doa itu, kalau pegang tangan orang, bukannya tangan ataupun kulit saja melepuh, dengan tulang-tulang orang tu sekali reput. Kata dia. Lepas tu banyak lagi lah ilmu dia cerita. Saya pun tanya, dalam banyak-banyak ilmu ni Pak Wi ada tak selawat fatih?
Bila sebut selawat Fatih saja dia terus baca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi lagi. Wah, saya kata ni betul ni. Saya pun uji lagi. Kenapa Pak Wi amalkan selawat Fatih ni? Apa fadilatnya? Dia kata, wah, tak guna. Wah, kalau Pak Awi hidup 100 tahun, setiap malam Pak Awi, setiap hari Pak Awi sembahyang 100 rakaat sekalipun tak guna. Kalau ujung-ujung hayat Pak Awi nanti mati Pak Awi tak dalam Islam, kata dia. Wah, jadi insya-Allah dengan mengamalkan selawat Fatih ini, insya-Allah macam mana sekalipun Pak Awi insya-Allah akan mati dalam iman juga, dalam Islam juga, tak tergelincir. Itu salah satu daripada hikmah ataupun fadilatnya mengamalkan selawat Fatih, kata beliau. Mudah-mudahan lah Pak Awi Losong dia tinggal dekat belakang masjid Kampung Losong di Terengganu. Itu ya. Jadi tuan-tuan carilah selawat Fatih. Kalau dah cari pusing keliling tak jumpa juga, kontaklah Wadi. InsyaAllah Wadi akan tunjukkan jalannya. No problem. Selawat Fatih memang diamanahkan oleh baginda Rasul kepada Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu anhu untuk disebarkan kepada umat di akhir zaman ini. InsyaAllah. Assalamualaikum. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم